Et c'est Carl Brochu. Oh, c'est encore lisse. Puis toi, as-tu la nouvelle comme de quoi qu'Elisa Barry-Bessé, elle est décédée? Mais non, t'as même pas été foutu de faire ça. De 11h à midi au 98.5. 15h, l'heure du crime. Et c'est Carl Brochu. Ici Caroline Bertrand, voici les nouvelles. Commençons avec une bien triste histoire, une excursion de pêche. Non, ben là, c'est le cas de dire une belle grosse histoire de pêche, hein? Oh boy! On entendrait quasiment croire Normand Chouinard, Esti, puis Normand Brathwaite. Oh! Je te crée pas. Pêcher le cap. Pêcher le crapet soleil. Puis ils se sont noyés. Bon! Il n'y avait pas de gilet de flottaison. Qu'est-ce que tu veux? Les gens au Québec, on est sans dessin, on sait vraiment pas comment vivre. Oh, on est tout le temps en mode de débilité mentale. On se met en position toujours le 13-10. Ouais, c'était vraiment voulu. Il fallait vraiment que ce pointe-là, parce que regarde, il fallait. Il a supposé un crime contre la personne. À l'intérieur d'un appartement. Oh, lien avec un appartement. Une minute. La minute du peuple, celle, la mienne, de Carl Brochu. Où se trouve cette nouvelle internationale, comme de quoi que François Legault, Isabelle Bray, Sophie Grégoire et Justin Trudeau sont arrêtés pour négligence criminelle. Le tout conduit à 18 500 personnes au moins minimum au Québec de décéder de la toux. Parce que moi, je suis pour le vrai à 1250 jours aujourd'hui de toux, T-O-U-X, et de toux, T-O-U-T. Voire autant de débilité mentale avec des gens qui se sont, des stupidités depuis, regarde, depuis que François Legault, vendredi 13 mars 2020, avait dit « Wouh! Veuillez vous isoler, veuillez vous confiner. » Mais non, c'était... Moi, j'ai pris ça pour de la séquestration. Puis en plus, tu as voulu finalement faire une petite leçon de vie avec moi. Hein? Je travaillais. Ah, ben là, regarde, Carl peut pas, Carl ne veut pas, mais Carl peut pas, et Carl ne veut pas. Je ne peux pas. À 2 minutes, les 2 minutes du peuple avec François Pérusse, non, avec Carl Brochu. Tu es en bas de 20 degrés. En bas de 20 degrés. Qu'est-ce qu'il y a en bas de 20 degrés, puis avec des vents dominants? Contre c'est quoi? Protection des... N'importe quoi? Protection qui n'a pas fonctionné, les mesures sanitaires. Hein? Tu as été vacciné 3 doses. Tu as eu 3 doses François Legault. Tu as eu la toux, TOUX. Tout ça parce qu'à cause, ça te... Comme Olivier Véran. Puis regarde, il a porté le masque lui avec. Emmanuel Macron également. Invaincu alors. 3... Et comment? Voyons, c'est drôle, j'ai plus de... Aussi penser aux proches. Voilà, quel proche! Léna Contessao, là, cette base 2021. Christian Chacouane. Francine Boyer. Pierre Marcotte. Malakar Escala. This road trip on up. Victoire, 2 défaites. Prévu pour 19h. Avancez Pour terminer le parcours de la dernière Canadienne en lice aux internationaux de... Oh, c'est encore lisse. C'est pas une Québécoise. Tu l'as dit, c'est une Canadienne. Qui n'aura duré que... Qui n'a duré que un feu de passe, c'était éphémère parce qu'elle portait un masque à couvre visage et elle a été vaccinée. Et au Québec, tout entier, et sur la planète Terre tout entière grâce à Facebook, Instagram, TikTok, Twitter et YouTube. Hold on little girl, mais c'est pas du québécois, c'est juste big. Ouais, une grosse pancarte à vendre, vente de garage. Oh, du Red Hot Chili Peppers.
contourner ces repères rouges. We can do on right because they red light. 15h05 minutes. Ici Carl, le président du Québec, le Québécois. Encore pire. And alternative. All the best alternative. 99. But now less filling. Neuf. I could listen all day. Le Buzz. Burlington, Montreal. Burlington, Plattsburgh. Burlington, Plattsburgh, Montreal. C'était de l'autre côté. Oh yeah. All my friends, Nirvana. Hey, mettez-vous ça, Emmanuel Macron. Xi Jinping, c'était Premier ministre du Japon, de la Corée du Sud. Kim Jong-un. Volodymyr Zelensky. Vladimir Poutine. Oh, François Legault, le gros nono, avec Trudeau, Johnson, Doug Ford, Ankel, Olaf Schultz. The man ou the woman, ou woman, man and woman, who sold the world, la Bavière, Illuminati en 2021. Oh, on fait quoi? Oh non, on fait pas d'arrestation de Volodymyr Zelensky ni même de Vladimir Poutine. Oh, c'est bien trop le fun. Joe Biden. Control. Your face to face with the man who sold the world. Not me, we never lost control. Your face to face. Ben, je vous les nommerai, même les femmes, OK? En 1250 jours. 1250 jours. Le prix du litre de l'essence va-t-il être
François Esca, une belle eau du Québec, ou encore du Labrador, encore là du Québec, ou encore de Perrier de la France. 50 cents le prix du litre. C'était. Ouais, all around the world. 97.7. Blanket is skinny or very thin, it can create a furnace. Dépendance du mauvais coup. Ouais, la dépendance au masque! C'est COVID-19! Pasté puis au vaccin! C'est justement très radioactive la crise de grosse slette avec son masque! Ben ouais, grand! À combien le prix du litre, c'est Mathieu? 50 cents! Ben, pas la nouvelle âge, c'est en tout temps, c'est ad vitam aeternam. Fixe tes hosties de prix, tabarnak. T'en aurais pas eu de style d'inflation pis de crise d'incompréhension. C'est plus compliqué que ça. Hein? Non, c'est toujours compliqué avec tout le monde. Hey, même Barack Obama, il comprend depuis le début ce que je pense. Donc, regarde, ça vous donne une idée, là? Ouais. 1250 jours depuis que Pascal Nadeau avait dit la franche vérité, c'est que c'est vous qui avez décidé de ne pas réussir à lire entre les lignes, OK? Pascal Nadeau disait de la ville de Wuhan, d'une population de 11 millions d'habitants, il y avait déjà 102 morts. Il y a 1250 jours, 102 morts de la toux. Puis vous en avez fait esprit tout un plat mondialement parlant. Quand que, pour le vrai résumé que moi je m'en fais, toute personne aurait dû avoir un passeport sanitaire, une simple confirmation, examen médical à l'effet que la personne n'est pas contagieuse de quelque maladie que ce soit, excepté
le VIH. Mais non, vous avez été à une mesure disciplinaire insignifiante en allant jusqu'à mettre les mesures même militaires. Tout ça pour justement 15h15 minutes, tout ça pour rester d'argent! Hey, motherfucker, get lit, get fucked! 94,3, ici Carl. Yeah, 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 yeah. Money, money. Et c'est mon ami Billy Idol! L'histoire du rock. 20e anniversaire pour cet album cette année. Blink 182. OK? Salut pour toi, Denis! Disque du groupe J'ai tout connu sur la rue Saint-Denis! Survenu en 2005. Au lieu de Sans doute en temps d'inspiration, le groupe... Allez-y, elle n'a pas de tabou là-dessus. Hein. Pas de tabou! Et Chris, alors je vois ça, les tabous, c'est rien que ça qu'il y a eu durant les 1250 jours. Il n'y avait pas moyen de parler. Mais en fait, non. Au contraire, vous étiez ouvert à la discussion, mais vous vous êtes raffermé et refermé vite en tabarnouche. Juste à l'idée de ne pas m'inviter. Ne serait-ce que vraiment, l'endroit de prédilection pour moi, ça aurait été, gars, voyons, Guy, voyons, c'était. Mais moi, tout le monde en parle. Depuis le début, j'aurais été le public cible. J'aurais dû me présenter des années avant, pour une fois. Moi, une année sur Côte-Testi, puis toutes les autres, peu importe qui auraient eu comme l'idée du fou du roi. Je m'en serais collé. C'est l'idée de. C'est le cas de dire. Ton émission a bien du bon sens. A toujours réussi à faire en sorte que, oui, bon an, mal an, des gens qui étaient censés, d'une personne X, je me souviens d'une femme qui parlait pour le fameux café guitare, l'autre parlait, tu sais. Non, vous, asti, ça a fait. Alors, il fallait absolument avoir cette peur, mais cette peur-là que tous entre nous, on est à ce point si contagieux, si on va connaître l'infection. À un moment donné, là, il y a quelque chose que vous avez vraiment tilté, là. Tu sais, quand que ça revient, là, que bon an, mal an, ben non, c'est une maladie asymptomatique, hey, c'est ça. Excuse-moi, je sais pas à quoi vous avez joué, mais c'est clair que par toute la campagne publicitaire, vraiment complètement dégueulasse, là. Il me disait, mon Dieu, vous faites un beau coup. C'est rien de ce que je voudrais, mais bon. What a great summer tune. Why not the spring tune? For a spring Mal. Ben, bravo, champion, 88,5. Ça paraît que t'es une radio rien que parlante, absolument. Van Halen, Chili Wack, Tom Petty et encore. On
t'aimerais mieux être ailleurs. Cette semaine... Till Québec! Avec mes amis Beastie Boys! No! Asleep! Till Québec! WBTC, Burlington, Plaza, Montreal, Montep. Ça oui pour New. C'est l'île de corps, oh! Gitbull! Mais c'est l'équivalent de Nitbull! Il préfère isoler sa maison. Sa femme et ses 2 bébés sont morts du cancer. Au-delà de tout, de la grippe, ou encore, comme vous dites souvent, a été assassiné par son mari. Dansons! Les boules! Les boules! Les boules! Les boules! Les boules! Les boules! Dansons! Danse, danse, danse! Danse, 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 danse. En signe de détresse, on voit un peu les fesses. Oh, les fesses? À gauche, Oh, le sexe à l'avant. à droite. OK. Ouh! C'est un SOS! C'est un SOS! C'est un SOS! Les poules! Les poules! Les poules! Dansons! Les poules! Les poules! Les poules! Le 101,9. En signe de détresse, on voit un peu les fesses. À gauche, à droite. C'est un SOS! Ah, c'est des tactile! Désolé, Mitsu! Pour celle-là, c'est l'écran tactile de marque qui a été interrompu. Mais bon, on va y aller avec Mitsu. Oh, quand même. Ben, je me faut, on regarde des êtres humains faire l'amour. Et c'est comme ça qu'on fait l'amour. Oh, qu'on fait du sexe. Que ce soit avec les Chinois ou avec les Asiatiques ou avec les Vietnamiens ou avec les Noirs ou avec qui tu voudras. Du sexe, c'est bon. Bon. La danse. Et cha-cha-cha, tu danses. Ou bachata ou whatever ou quoi que ce soit. On danse le zouk et on fait du cul.
pas comme ça. Non, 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 c'est pas comme ça. On regarde les Québécoises. Voilà. Oh oh! Interférence avec la tour de 5G. Et tu danses. C'est romantique. Oh. Because it's literature. But because so often our literature, indigenous literature, Oups, c'est de l'interférence au niveau entre je ne sais quelle radio là. Ouais, j'aimerais bien t'écouter et continue de t'entendre et t'écouter Mitsu, mais bon. Ben ça sera comme ça malheureusement, Mitsu. On va faire un cas est interrompu. Oh, 60 ans des ballons! Ah ouais, c'était le bon Chris! Ah ouais, les beaux ballons, 60 ans! Yeah! Bon anniversaire! Oui! Oui! Hey, de l'asphalte neuve! Oh là là, que c'est dans le fun! Mais c'est pas suffisant! Il y en a manqué! À la meilleure des endroits! Kanawagi! Oh, la police, il n'y a pas d'urgence, mais qui se donne la peine d'en avoir une. Ben oui, bon bravo, mon 13-5 que je t'ai vu faire, mon estivo. Sans dessin. T'as quoi, vous avez mis une puce? They'd crawl on their hands and knees into the building Into the and building. search, feeling in front of them and beside them as far as their arms would reach to see if Get down, get down. Ah, justement, c'est quasiment ça. Ah, les gigabits. Les principales entraves, Ouais, la fin de semaine. L'accès à l'autoroute vers l'ouest vers l'aéroport depuis l'échangeur Saint-Pierre sera fermé, tout comme la bretelle de la sortie 4 de l'autoroute. Oh, belle bande d'épées comme un bêtise. C'est bravo, les François Legault de Justin Trudeau. Vous avez beau dire, oh, j'ai envoyé mes petits chiens, ma petite chienne. Ben, de qui ben, tu parles? Ben, tu sais, c'est que, ben, Christian Dubé, Geneviève Guilbeault. On change de chaise, papa de portefeuille, mais ça change pas que c'est pareil. Ça revient du même au même. Hein? Il n'y a pas de changement, vous n'êtes pas arrêté, vous avez rien compris, hostie. Fait que, ben, c'était 15 heures. L'heure du crime, il est présentement 15h30 avec Carl Brochu. À la prochaine chicane, François Legault.